Hello, in this video we show you how to install Windows Tiny 11 i4 and 64-bit. You need to go to ได้กี่ร้านอ่ะวันนี้อ่ะ something. You need to go to the Tiny 11 i4 and click this to download. สุก้านทำไมไม่กินให้หมดอ่ะลูก ไม่เป็นไร แต่มันได้ขึ้นเดี๋ยวนะ I saw a match, but I already downloaded and fixed my router. For your Tiny 11 download finish, you can go to next step. ได้4,000 And this is a configure. Sorry, boot. Place one key to do for video. Click where your Tiny is booting. This is ติดพวกที่แล้วที่เขาได้ตัด super no lag. เกียงอ่ะ ถ่ายรูปถ่ายคลิป Click next. Unwrapped. Click install. Please wait. Windows copy file installation. This will take a few minutes or an hours. Wait will install Windows installing. Wait will getting far ready for installation. Wait. Wow, this is so fast with my MacBook. Installing picture finish. Installing updates. Finish. Click enter or redirect now. This is the Tiny 11 is good. Starting service. Getting ready. น้ำโซ่ๆกันน้อยกันจะได้ของเราจะน้อยอย่างเอาสีพวกมันอันนั้นอันก็สีเด็ดเยอะ Wet. อ่านไม่เกินเดียวแล้วก็ตื่น Wow, that's in half the ตื่นยังไม่ได้เลย They're the IoT. ตื่นไปหน่อย This is the moment. น้อยมากอ่ะมาเอารถโดนน้ำ Wow, this is แล้วฟังผมจบละไม่ไหว get service later. Yes, skip. ไม่ได้จะว่า I don't have internet. Considerably setup.
tiny 11 test account with video yes next accept hi getting things ready for you to might take a few minutes turn around if you're busy almost there wow tiny level is good wow can't what calculator oh my gosh thanks for watching bye